Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Niech cały wszechświat głosi mądrość Boga. Niebo i lądy, planety i słońce, a dzień niech nocy wielkość opowiada Stwórcy wszystkiego. Dalekie gwiazdy sławią swoim blaskiem Jego majestat i księżyc Go wielbi. Dla Niego morza, rzeki i strumienie szumią falami. I Matka Ziemia, hojna żywicielka, pełna bogactwa i wszelkich zasobów, wyznaje Ojca ludzi nieśmiertelnych, Władcę wieczności. Składamy dzięki Tobie, Wszechmogący, dobry Pasterzu każdego istnienia, Ty, który jesteś w Trójcy Niepojętej, Bogiem jedynym. Amen. Tobie chcę śpiewać, o Panie, będę szedł drogą nieskalaną. Będę śpiewał o sprawiedliwości i łasce. Tobie chcę śpiewać, o Panie. Będę szedł drogą nieskalaną. Kiedyż Ty do mnie przyjdziesz? Będę chodził z sercem niewinnym wewnątrz swojego domu. Nie będę zwracał oczu ku sprawie niegodziwej. W nienawiści mam czyny przestępcy. Nie przylgną one do mnie. Przewrotne serce będzie ode mnie z daleka. Tego, co złe, nawet znać nie chcę. Zniszczę każdego, kto skrycie uwłacza bliźniemu. Pysznych oczu i serca nadętego nie zniosę. Oczy swe zwracam na wiernych tej ziemi, aby ze mną zamieszkać mogli. Ten, który kroczy drogą nieskalaną, będzie mi usługiwał. Kto knuje podstęp, nie zamieszka w mym domu. Nie ostoi się wobec mego wzroku, kto rozgłasza kłamstwa. Każdego dnia będę tępił wszystkich grzeszników ziemi. Wypędzę z miasta Pańskiego wszelkich złoczyńców. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Tobie chcę śpiewać, o Panie, będę szedł drogą nieskalaną. Nie odbieraj nam, Panie, swego miłosierdzia. Błogosławiony jesteś, Panie, Boże, ojców naszych i pełen chwały, a Twoje imię jest błogosławione na wieki. Jesteś sprawiedliwy we wszystkim, coś uczynił z nami. Wszystkie Twoje dzieła są pełne prawdy. Twoje drogi są proste, a wyroki najsłuszniejsze. Myśmy zgrzeszyli i popełnili nieprawość, odstępując od Ciebie. We wszystkim przewrotność okazaliśmy i nie słuchaliśmy Twoich przykazań. Nie opuszczaj nas na zawsze i ze względu na świętość Twojego imienia nie zrywaj Twojego przymierza. Nie odbieraj nam swego miłosierdzia przez wzgląd na Abrahama, przyjaciela Twego, Twojego sługę Izaaka i Twego świętego Izraela. Im to przyrzekłeś, że rozmnożysz ich potomstwo jak gwiazdy na niebie i jak piasek na morskim brzegu. Panie, oto jesteśmy najmniejsi spośród wszystkich narodów. Oto dziś jesteśmy poniżeni na całej ziemi z powodu naszych grzechów. Nie ma już władcy, proroka, ani wodza, ani całopalenia, ani ofiar, ani daru pokarmów, ani kadzenia. Nie ma gdzie złożyć Tobie daru z pierwszych płodów i doświadczyć miłosierdzia Twego. Niech jednak dusza strapiona i duch uniżony znajdą upodobanie u Ciebie, tak jak całopalenia z baranów i cielców i tysięcy tłustych owiec. Niech się dziś stanie nasza ofiara dla Ciebie i spodoba się Tobie, bo ci, którzy ufność pokładają w Tobie, nie zaznają wstydu.
Teraz zaś z całego serca idziemy za Tobą. Odczuwamy lęk wobec Ciebie i szukamy Twojego oblicza. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Nie odbieraj nam, Panie, swego miłosierdzia. Boże, będę Ci śpiewał pieśń nową. Błogosławiony Pan, opoka moja. On moje ręce zaprawia do walki, moje palce do bitwy. On mocą i warownią moją, osłoną moją i moim wybawcą, moją tarczą i schronieniem. On, który mi poddaje ludy. Panie, czym jest człowiek, że troszczysz się o niego? Czym syn człowieczy, że Ty o nim myślisz? Do tchnienia wiatru podobny jest człowiek. Dni jego jak cień przemijają. Nachyl swych niebios i stąp po nich, Panie. Gór dotknij, aby zadymiły. Rozprosz ich uderzeniem pioruna. Wypuść swe strzały, by ich porazić. Wyciągnij swą rękę z wysoka. Wybaw mnie z wód ogromnych. Uwolnij z rąk cudzoziemców, tych, których usta mówią kłamliwie, a prawica się wznosi do fałszywej przysięgi. Boże, będę Ci śpiewał pieśń nową. Grać Ci będę na harfie o 10 strunach. Ty królom dajesz zwycięstwo. Tyś wyzwolił Dawida, swego sługę. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Boże, będę Ci śpiewał pieśń nową. Wszyscy spragnieni, przyjdźcie do wody. Przyjdźcie, choć nie macie pieniędzy. Kupujcie i spożywajcie. Dalejże, kupujcie bez pieniędzy i bez płacenia za wino i mleko. Kto odczuwa pragnienie, niech przyjdzie do mnie i pije. Kto odczuwa pragnienie, niech przyjdzie do mnie i pije. Ja pragnącemu dam pić darmo ze źródła wody życia. Niech przyjdzie do mnie i pije. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Kto odczuwa pragnienie, niech przyjdzie do mnie i pije. Wybaw nas, Panie, z rąk naszych nieprzyjaciół. Błogosławiony Pan, Bóg Izraela, bo lud swój nawiedził i wyzwolił i wzbudził dla nas moc zbawczą w domu swego sługi Dawida, jak zapowiedział od dawna przez usta swych świętych proroków, że nas wybawi od naszych nieprzyjaciół i z ręki wszystkich, którzy nas nienawidzą, że naszym ojcom okaże miłosierdzie i wspomni na swe święte przymierze, na przysięgę, którą złożył ojcu naszemu, Abrahamowi. Da nam, że z mocy nieprzyjaciół wyrwani, służyć mu będziemy bez trwogi, w pobożności i sprawiedliwości przed nim, po wszystkie dni nasze. A ty, dziecię, zwać się będziesz prorokiem Najwyższego, gdyż pójdziesz przed Panem przygotować Mu drogi. Jego ludowi dasz poznać zbawienie przez odpuszczenie grzechów. Dzięki serdecznej litości naszego Boga, z jaką nas nawiedzi z wysoka wschodzące słońce, by oświecić tych, co w mroku i cieniu śmierci mieszkają, aby nasze kroki skierować na drogę pokoju. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Wybaw nas, Panie, z rąk naszych nieprzyjaciół.
Bóg umacnia naszą nadzieję i pozwala, abyśmy Go z radością wielbili w tej rannej porze. Zanośmy więc do Niego ufne błagania. Wysłuchaj nas, Panie. Dziękujemy Ci, Boże, Ojcze Jezusa, naszego Zbawiciela, za wiarę i za nieśmiertelność, której nam przez Niego udzieliłeś. Wysłuchaj nas, Panie. Obdarz nasze serca łaską pokory, abyśmy byli sobie nawzajem poddani w bojaźni Chrystusowej. Wysłuchaj nas, Panie. Ześlij nam swego Ducha, aby nasza braterska miłość była wolna od udawania. Wysłuchaj nas, Panie. Ty nakazałeś ludziom, aby przez pracę czynili sobie ziemię poddaną. Spraw, abyśmy pracując oddawali Ci chwałę i przyczyniali się do uświęcenia braci. Wysłuchaj nas, Panie. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Panie, nasz Boże, umocnij naszą wiarę, aby nasze uwielbienie było miłe Tobie i przyniosło Kościołowi owoce życia nowego. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.